Խաբուած հաւատացեալներ կամ անհոգի կրօնասիրութիւն։ Այսօրուայ խորհրդածութիւնը քաղուած է Վաղինակ Վարդապետ Մելոյեանի «Ես եմ ճամբան, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը» գիրքէն։ Որքան մարդիկ կան, որոնք իրենց ամբողջ սիրտով կը հաւատան, թէ իրենք փրկուած են կամ փրկութեան արժանի։ Եթէ ասոնցմէ մէկուն կամ միւսին մօտենանք եւ հարց տանք, թէ ինչ բանը իրեն կը վստահեցնէ, թէ ինք փրկուած մըն է, ան պիտի պատասխանէ ըսելով. «Ես ամէն օր Սուրբ Գիրք կը կարդամ, ես ամէն կիրակի եկեղեցի կ'երթամ եւ Սուրբ Հաղորդութիւն կը ստանամ, ես երկար տարիներէ ի վեր այսինչ կամ այնինչ հոգեւոր ժողովարան կը յաճախեմ»։ Այս եսը քանի-քանի հազարաւոր մարդոց տունը քանդած է։ Այս եսը ապացոյց մըն է, որ մեր կորսուած ըլլալուն եւ ոչ թէ մեր փրկութեան։ Երբ Քրիստոս վերադառնայ այս աշխարհ դատաստանի համար, անհամար թիւով եկեղեցի յաճախող մարդիկ պիտի աղաղակեն ըսելով. «Տէր, չէ՞ որ մենք ամէն կիրակի եկեղեցի կու գայինք, չէ՞ որ մենք միշտ մարմինդ եւ արիւնդ կը ճաշակէինք, չէ՞ որ մենք Սուրբ Գիրք կը կարդայինք եւ ուրիշներուն ալ կը թելադրէինք կարդալ, եւ այսպէս, չէ՞ որ մենքերու անհուն շարք մը պիտի լսուի»։ Տէրը այդպիսիներուն պիտի պատասխանէ ըսելով. «Բնաւ ձեզ չեմ ճանչնար, հեռացէք ինձմէ դուք բոլորդ, որ չարիք կը գործէիք»։ Այսօր որքան, որքան փարիսեցիներ կան մեր մէջ, որոնք փարիսեցիացած են կամայ, իսկ ոմանք ալ ակամայ։ Փարիսեցիներ, որոնք աղօթքի ընթացքին իրենց ձեռքերը կ'երկարեն դէպի Աստուած, բայց կը զլանան զանոնք երկարել դէպի իրենց ինկած եւ անօթի եղբայրը։ Փարիսեցիներ, որոնք իրենց ծունկերը կը խոնարհեցնեն եկեղեցիներուն մէջ Աստուծոյ ներկայութեան, բայց անդին կ'անարգեն եւ կ'ոտնակոխեն խոնարհն ու հեզը։ Փարիսեցիներ, որոնք եկեղեցի մտնելուն պէս մոմ կը վառեն, առանց անդրադառնալու, որ նախ իրենց սրտերուն մէջ Յիսուսի սէրն ու հաւատքն է, որ պէտք է արծարծեն։ Փարիսեցիներ, որոնք պատարագի ներկայ կ'ըլլան կամ պատարագ կը մատուցանեն, բայց սակայն երբեք չեն քաշուիր նուազագոյն շահի կամ չնչին հաշիւի համար պատարագելու իրենց եղբայրը կամ քոյրը։ Փարիսեցիները ծաւալապաշտութեան, ձեւականութեան եւ ծիսակատարութեան մէջ անմրցելի էին։ Քրիստոս իրենց այս վերաբերմունքին համար խիստ կերպով յանդիմանեց զիրենք։ Աստուած չի հանդուրժեր ձեւապաշտութիւն, ձեւականութիւն, չոր ու ցամաք ծիսակատարութիւն եւ բարեպաշտական արտաքին կապեր։ Ծէսը կը մեռնի, երբ Աստուծոյ հոգին բացակայ է անկէ։ Ծիսակատարը կը դառնայ ձեւապաշտ եւ կեղծաւոր, երբ իր կատարածը հաւատքի արդիւնք չէ։ Աշխարհի մէջ ոչ ոք փրկուած է եւ ոչ ոք պիտի փրկուի ծիսակատար, խորհրդակատար, քարոզիչ կամ քարոզ լսող ըլլալուն համար։ Ոչ մնայուն կերպով եկեղեցի յաճախողը իր եկեղեցագնացութեամբ թող պարծի եւ ոչ ալ եկեղեցիէն ներս առաւօտէն մինչեւ իրիկուն Աստուծոյ աղաղակողը։ Ոչ յարատեւօրէն Սուրբ Գիրք կարդացողը թող հպարտանայ եւ ոչ ալ Սուրբ Գիրք քարոզողը։ Ոչ մոմ վառողը թող կարծէ, որ զԱստուած կը գոհացնէ, եւ ոչ ալ ինքզինք վառողը։ Ոչ Աստուծոյ մասին խօսող եկեղեցականը թող ենթադրէ, որ ինք զԱստուած կը ճանչնայ, եւ ոչ ալ ուրիշները Աստուծոյ բերող մը թող խորհի, թէ ինք Աստուծոյ եկած անձ մըն է։ Աստուծոյ համար երբեք կարեւորութիւն չի ներկայացներ, թէ քանի անգամ եկեղեցի գացած ենք, քանի անգամ Սուրբ Գիրք կարդացած ենք եւ քանի անգամ Սուրբ Հաղորդութիւն ստացած ենք, քանի անգամ եւ քանի անհատներու օգնած ենք, քանի մարդ կրցած ենք իրեն բերել, քանի քարոզ տուած կամ լսած ենք, քանի աղօթատեղիներ գացած ու աղօթած ենք։ Աստուծոյ համար մէկ բան կարեւոր է. ընդունա՞ծ ենք իր Որդին իբրեւ մեր անձերուն Տէրն ու Փրկիչը։ Աստուծոյ մասին խօսող ամէն մարդ Աստուծոյ սրտին խօսող մը չէ։ Եկեղեցի եկող ամէն անհատ Աստուծոյ եկող մը չէ։ Եկեղեցիին անդամ եղող մը Քրիստոսի չէ որ անդամ եղած է։ Հաղորդութիւն ստացող իւրաքանչիւր անձ Աստուծոյ հետ հաղորդութիւն ունեցող մը չէ։ Ոչ մեր թափած արցունքները կրնան իբրեւ փաստ ծառայել, որ մենք Աստուծոյ զաւակներ ենք, եւ ոչ ալ մեր ծունկի գալը անոր խաչին ներքեւ։ Ոչ մեր բարձրացուցած ձեռքերը ապացոյց են, որ մենք իսկապէս զԱստուած պաշտողներ ու փառաբանողներ ենք, եւ ոչ ալ մեր երգած հոգեւոր երգերը։ Քրիստոս կ'ըսէ. «Ճշմարիտ երկրպագուները հոգիով եւ ճշմարտութեամբ պիտի պաշտեն Հայրը, որովհետեւ Հայրն ալ կ'ուզէ, որ իր երկրպագուները այդպիսին ըլլան»։ Ի՞նչ է Քրիստոսի ըսել ուզածը այստեղ։ Իր ըսել ուզածը այն է, որ Աստուած իր երկրպագուներուն մէջ սիրտ եւ հոգի կ'ուզէ տեսնել եւ ոչ թէ պարզապէս շարժող շրթունք եւ ծնրադրող ծունկ։ Պօղոս առաքեալ խօսքը ուղղելով աթենացիներուն ըսաւ. «Ով աթենացիներ, կը տեսնեմ, որ ծայր աստիճան կրօնասէր էք ամէն ինչով, որովհետեւ երբ կը պտտէի եւ աչքէ կ'անցընէի ձեր պաշտամունքի վայրերը, տեսայ բագին մը, որուն վրայ գրուած էր «Անծանօթ Աստուծոյ»։ Ահա ինչ որ դուք առանց ճանչնալու կը պաշտէք, նոյնը կը քարոզեմ ես ձեզի»։ Համաձայն այս բառերուն, մեր կրօնասիրութիւնը փաստ մը չէ, որ մենք աստուածասէր եւ զԱստուած ճանչցող մարդիկ ենք։ Տուեալ բառերով առաքեալը մեզ կրօնասիրութենէ դէպի աստուածսիրութիւն եւ աստուածճանաչողութեան կը հրաւիրէ։ Յաջորդին պիտի անդրադառնանք մեր աջ երեսը ապտակողին, միւս երեսն ալ պէտք է դարձնենք նիւթին մասին։ Փառք Հօրը, Որդիին եւ Սուրբ Հոգիին, յաւիտեանէ մինչեւ յաւիտեան։ Ամէն։